Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет сынтәа 90 шықәса ахыҵит. Ашықәс иалагӡаны ари арыцхә инадҳәаланы имҩаԥыргоит хыԥхьаӡара рацәала аусмҩаԥгатәқәа, аиԥыларақәа. Убас аиубилеитә рыцхә иазкыз аҭоурыхтә факультет арҵаҩра-профессортә еилазаара рконференциа мҩаԥган иреиҳау аҵараиурҭа ахыбраҿы. Аҭоурыхтә факультет аҿы аҭҵаарадырратә конференциақәа традициала есышықәса имҩаԥысуеит. Археологиа, аетнологиа, аекономика, адинхаҵара уҳәа еиуеиԥшым ажәахәқәа рҟны ишьҭыхыз атемақәа ирыхцәажәеит 11-ҩык арҵаҩцәа, аҵарауаа, аҭоурыхҭҵааҩцәа, апрофессорцәа. Иазгәаҭатәуп ауниверситет аҭоурыхтә факультет азгьы ари ашықәс шиубилеитәу, уи афакультет еиҿыркааижьҭеи 85 шықәса ҵуеит. Аилатәара хациркит аҭоурыхтә факультет адекан, адоцент Алик Габелиа. Раԥхьаӡа иргыланы, иахьатәи ҳаиԥылара азкуп абри ашықәсы аихшьала. Хымԥада, ауниверситет аҿы аҵарадырра хымԥада раԥхьаӡа игылоу усуп. Ауниверситет иануниверситетха аҵарадырра аԥхьа игылазароуп. Иашоуп, ҳстудентцәа, амагистрцәа алекциақәа, аԥхьарак хымԥада даараӡа аамҭа ҳцәыргоит, аха арҵаҩы, ауниверситет арҵаҩы алекциа иаԥхьо аҵарадырра даараӡа хықәкыс иҟаҵаны аус адиулароуп. Иагьиашаны ҳара ҳфакультет аҿы исҳәар сылшоит, абри ашықәс азын даараӡа узеигәырӷьаша ахҭысқәа ыҟан. Ҳа ҳарҵаҩцәа хҩык акандидаттә диссертациа рыхьчеит. Иацы академиаҿы ВАК ҳәа иашьҭами, уаҵәҟьа ишьақәдырӷәӷәеит абарҭ ркандидаттә диссертациа иахь. Араҟа иқәгылаз аҭоурыхҭҵааҩцәа русумҭақәа акыр шықәса аус рыдырулон. Адоцент Виктор Аҩӡба аԥсуаа жәытәан иныҟәыргоз аҵасқәа рыҭҵаара иҽазикит. Иахьатәи аамҭазы урҭ реиқәырхара, реимдара шымҩаԥысуа еиҭаиҳәеит. Аԥсны аҭоурых ҭызҵаауа еиҳарак археологцәа, етнологцәа уи рҭыԥаҿ итәаны амацара аҭҵаара алшаӡом. Археолог дықәуп, аетнолог ихьӡ аинформациа изигароуп, аиҳабацәа дрызцәажәароуп, еиуеиԥшым ақыҭақәа, араионқәа дырҭаароуп. Убри астатиа егьа ихәыҷызаргьы зегь акоуп, аинформациа рацәаны еидкылатәуп. Иҟоу шыҟаз зегьы иахьа ауадаҩрақәа иганахьала иҟоуп, избан акәзар, аиҳабацәа ҳцәыӡуеит, ажәала еимданы абиԥарала иааргоз ацәыӡра ҳаҿуп, аха иҟоу ала ихынӡуа еиқәҳархароуп, ақьаад ианаҳҵароуп. Нас ҳара иҳаламшаргьы ҳаԥхьаҟа аҿар игылоу уи иҭҵааны, иаԥхьаны аҭҵаарадырра аԥхьаҟа иргарц. Пицунда ажәытә ҭоурых аҟынтә иӡыргам афактқәа, ахҭысқәа ирызкын адинҵара адоктор Дараҭ Дбар иқәгылара. Араҟа иара еиуеиԥшым аҳәаанырцәтәи ахыҵхырҭақәа ихы иархәаны ииԥшааз азгәаҭарақәа дрыхцәажәеит. Ахархәара аман ажәахә гәылзырҭәааз арбагатә материал. С высоты птичьего полёта как раз вы видите современный город Пицунда или древний Питиус. Значит, вначале я приведу в качестве цитаты слова Стражева. Следующий слайд, пожалуйста. «Удивительное и глубокое чувство рождает Пицунда. Бродишь по земле, насыщенной таинственной древностью великого и богатого Питиуса». Значит, известно, что в древности Пицунда или Питиус, Питиунт, я ещё вернусь к этому названию, ссылали попавших в немилость к могущественным римским императорам христианских мучеников-воинов, епископов, государственных и военных сановников разного, значит, ранга. Питиус или Питиунда. Вы видите, изначальная форма Питиус, это именительный падеж. Именно так нам нужно называть, когда мы пишем, в том числе на русском языке. Питиунда — это особый вид склонения данной категории существительных, где возникает вот это ндос. И в дательном падеже Питиунда. Отсюда происходит вот это разночтение и употребление разных названий Питиуса. Я привожу это из самого лучшего словаря греческого, это греческий-английский словарь Лидли Скотт, подготовленный Оксфордским университетом, и из словаря Бабиньотис, это лучший современный, значит, исследователь греческого языка, он работает в Соединённых Штатах. Аҭоурыхтә факультет арҵаҩра-профессортә еилазаара рконференциаҿы изыԥхьаз ажәахәқәа рҟынтә иалкаау аусумҭақәа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет иҭнажьуа аиубилеитә еизга адаҟьақәа ирнылоит. Мышқәак рышьҭахь иазгәаҭоуп астудентцәа, аҵарауаа қәыԥшцәа русумҭақәа рӡыргара. Асҭанда Оҭарԥҳа, Саида Гәхаа, Абаза ТВ.